การเบียงรองรัฐเราเป็นอังตันการเบียรัฐเราเป็นแก่จึงฮอนมีเดียกัดดูกับวิพานพลังสิเราดองปัจจุบันปีนี้นี่ตุ้มอาศัยperang ke Amerika bipa tapi pini ni tum bangso perang ke kibi pon aku tak kalang ke lapor hilo dam tang ning cikloyon ket an kia se klaivet ki doji fa se itu kabirong saramai lapen kisies lapen ramai ang parta x kse lapen ke song truck atum stame itum pan nang cirat nang citudun alang itum pen si pinyarang bom pen pinyan direct ngkora truck sinang lelo la si la so putha lo nilitu kabirong saramai pen stame ang tan gitu KSA karbang long tang gitu KSA abang fuat tumpan lapen ke karbang long ang bong gitu man peng itu asong tumpan stame nilitum jongjung pen ahem dam tek siti kiron dam tek det kiduk kiron tek det tewai fisitame alang tumpan itum phun pen chot sitame pen WhatsApp pen kothai lo na selang itum same kaduk awi ke la pen ke KSA chingrum pu aning thipen nilitum pinak KSA rupli aktum phanstame matang te rupho alang itum stame puthot aning chirui pen hoi tuwang ju tai mene nasi rupho kusini tum panong lo kai ta serkote jan kusi lasi alang itum phan kaduk awi angtan KSA la pen ke dakar bang long man peng do social organization hampang asong pantuan stame nilitum WhatsApp na kipalian kido palian ke moningarni la KSA kiling long stame alira cham la pen ke ahir jume nang pidun poposi angtan KSA tumhan la pen ke karbang long man peng do social organization tuman an sutame ni tu karbang long arat pen arat atuma phan yitung karbang long kachin hon akorti injil kithe kiri tok bang phu bang phi lamet pu an sitame yitung karbang saramai pen stame alang itum phan hirjume la pen ke jakong horang KSA iklaivet doji pu ning the pen ang tum phan chu kachuning ni pon lo la pen thu ni tum karbirong saramai pen stame KSA klaivet doi phan anam hirjume hang ponsi pinap KSA iklaivet ipengvet 1952 halasu protap chandro tok bi la pen kandiram timu ke paman ta KSA isiwet ke paman ji phansi ni tum karbirong saramai pen kabori pon sonhadak si nang cerap nang chitu serkorte rupkorte karbi lameramai karbi cultural society lapen x KSA maipu chunbang atum lapen ke song truck le ot abang phu atum alang itum pensi kadukawe karbia khai along kisung ke boy longri rongpat ilam aki ke pachun thegya phan khe phanar jap thikpon thegya phan pu pangrum pon pini laso media long angnu kido alang litum nilitum ang bong stame alang litum phan asong tina tum han tame kele le dut thai mena sita bang putin asong man peng do song tum stame ke the ke re la pen ke tok bang phu bang phi lamet pi kiripi atum ban astame nilitum kadok vi phantame diapon pu kusi yang to makadok vi phanta kar bang long arat aphan nilitum chuni pon lo nasi kadok vi stame ang litum ma hiru jume long pon pu ning thi pensi pinap karbi lokachalia song isaivet klaivet kili gelong
hirjome nang pidun popo ning the pensi inya tumpan kado kawe kar biang long sing hona rat do an lapen ke ang tan karbi arab dot pan tame nilitung karbi rong saramai pen kardom pajolo lapen ke kurang tu pajol kardom